Saint-Esprit. Danke, Heiliger Geist. Merci, nous voulons écouter ta parole. Wir wollen jetzt dein Wort hören. Nous voulons écouter ta parole. Wir wollen dein Wort hören. Mais ramène-nous très loin. Bring uns nochmal in dein Wort. Ramène-nous très loin. Bring uns noch weiter. Ramène-nous très loin. Bring uns noch weiter. Je sens ta présence. Ich spüre deine Et je Gegenwart. sais que tu es là. Und ich weiß, dass du da Je sais que bist. tu vas agir. Ich weiß, du wirst agieren. Père, je laisse ta parole entre tes mains. Vater, ich lasse das Wort in deinen Händen. Conduis-nous, Seigneur. Du allein leite uns, Herr. Sanctifie-nous. Heilige du uns, Nous Herr. voulons écouter ta parole Wir wollen dein Wort qui hören, va faire du bien dans notre âme, das unserer Seele dans nochmal notre, gut tun dans wird. notre corps Und unserem et Körper dans notre esprit. und in unserem Geist. Au nom de Jésus. Im Namen Jesus. Nom de Jésus. Im Namen Applaudis Jesus. pour le roi des Klatsch rois, sehr stark für den König aller pour le Könige, Seigneur des der seigneurs, Herr aller Herrscher, pour Jésus-Christ de für Nazareth, Jesus Christus pour le Nazareth, Saint de saints. für den Heiligen aller Le roi Heiligen, der König aller Könige. Merci Jésus. Danke, Jesus. Dieu est merveilleux. Gott ist so Dis à ton wundervoll. voisin, Sag zu deinen Nachbarn, je suis un miracle. ich bin ein Wunder. Dis à ton voisin, n'aie pas peur. Hab keine C'est pas le Angst. péché d'hier, hein? Non, non, Das non, non, ist non, keine non. Sünde. Dis-lui, je suis un miracle. Sage ihm, ich bin ein Wunder. Je suis un miracle. Ich bin ein Wunder. Je suis un Amen. miracle. Ich bin ein Wunder. Répète-lui, je crois qu'il n'a pas bien Sag entendu. ihm nochmal, er hat es Répète-lui nicht encore. richtig verstanden. Sag, Je ich suis un bin ein Miracle. Wunder. Amen. Vous savez pourquoi je dis ça? Wisst ihr, wieso ich euch das Tu étais sage? perdu. Weil du warst Tu étais verloren. nulle part. Du warst nirgendwo. Et rappelle-toi quand tu étais dans le monde. Erinnere dich, als du in der Tu Welt connaissais warst. pas ce Seigneur. Du kanntest den Herrn Aujourd'hui, nicht. je parle à ceux qui sont amoureux de Christ. Heute brauche ich Menschen, die verliebt sind in Cette Christus. parole d'aujourd'hui, si ça te dérange pas, c'est pas grave. Mais moi, je parle aux amoureux de Jésus. Ich rede heute mit denen, die in Jesus Christus verliebt sind. C'est lui qui est amoureux. Wer ist verliebt? L'amour fait tout. Eine Person, die verliebt ist, L'amour erlebt die Liebe, die alles ouvre tut. tout. Die Liebe bedeckt. L'amour ne voit pas le faute de l'autre. Die Liebe sieht die Fehler des Vous Nächsten savez, nicht. si tu es amoureux de Jésus, Wisst ihr, wenn ihr verliebt seid in tout ce que Jesus, tu fais alles, was ihr va tut, te ramener à la lumière. wird euch immer wieder ins Et Licht la führen. lumière Und das va Licht te ramener dans la vérité. wird dich in die Wahrheit Dans führen. tout ce que tu fais, In allem, was du on tust. n'était rien du tout. Wir waren nichts. Rien. Wir waren ein On Nichts arrivait in du dieser monde. Welt. Wir kommen aus der Qui nous Welt. connaissait? Wer kannte uns Qui dort? t'a aidé? Wer hat dir Qui voulait que geholfen? tu sois sauvé? Wer wollte, dass du gerettet Qui? bist? Wer wollte Si es für c'est dich? pas Jésus Wenn es nicht Jesus qui a allein pensé ist, à toi, der an dich gedacht qui a hat, envoyé quelqu'un der jemanden gesandt qui vient te hat, sauver um dich zu dans ton retten, état misérable, in deinem miserablen dans Zustand, ton den du dich état que tu befunden allais hast, mourir avec ça. da wo fast vor dem Tod standest. Regarde l'état de péché que tu Du avais. warst in der Sünde so tief Regarde versunken comme tu étais sale. und du warst so dreckig. Mais il y a un Dieu Aber es gab qui einen l'a dit, Gott, vois, der hat gesagt, ça c'est l'homme das ist der que moi Mensch, je créais. den ich Et le kreiert jour que habe. Jésus est sorti, An den Tag, an dem Jesus Christus maintenant pour la herauskam, première fois publiquement devant tout le monde, vor der ganzen Menschheit, il n'est pas parti n'importe où. er ging nicht irgendwo Il hin. a choisi Er hat es l'endroit où gewählt, que l'évangile est prêché, dahin zu gehen, wo das Evangelium l'endroit où gepredigt que la wird, vérité est prêchée. da wo die Wahrheit Ce gepredigt n'était pas wird. dans le temple, Das war nicht im ce n'était pas dans Tempel, la synagogue, das war nicht in der ce n'était pas là où il y Synagoge, avait plein de scribes et de pharisiens. das war nicht in der Mitte von Schriftgelehrten und Pharisäern. Non, dans un Jourdain, Nein, aber das war, un homme qui est habillé bizarrement, er war komisch gekleidet. un homme qui parle. Er hat gesprochen, Il parle de la présence et de la parole de Dieu. er hat über die Gegenwart des Herrn Un homme gesprochen. qui dit laissez vos péchés. Er sagt, verlasst eure Oh, Sünden. le temple du Saint-Esprit. Ja, der Tempel des Ne se Heiligen tient pas Geistes n'importe où. ist nicht irgendwo. Alors Jésus s'est présenté. Jesus hat sich Il s'est präsentiert présenté au Jourdain. im Jordan. Et il a vu Und er hat cet gesehen, homme Jean-Baptiste qui est son cousin. dieser Mann Johannes der Täufer, der sein Cousin Mais au war. moment que Jean-Baptiste parlait, In dem Moment, wo Johannes aber c'était sprach, pas le cousin par la, sprach er nicht aus dem Fleisch, weil er der Cousin mais war, c'était l'homme qui prépare le chemin afin que Christ vienne. aber es war der Wegbereiter für den Christus. Est-ce que vous me comprenez bien? Versteht ihr das? Je veux dire quelque chose qui va vous étonner quelque temps. Ich will etwas sagen, was euch vielleicht zum Mais Staunen ça bringen doit wird. vous aider. Aber es wird euch Parce que la helfen. vie chrétienne, Weil das ce christliche n'est pas Leben boire et manger. ist nicht nur Essen und La vie Trinken. chrétienne, Das christliche c'est la Leben démonstration de la puissance et de la parole de Dieu. ist die Demonstration von der Kraft und von dem Wort Gottes. Lui-même est venu, Das heißt, er selber kam, l'agneau immolé, das geschlachtete le Lamm, Dieu tout-puissant, der
allmächtige Gott, même la terre, die Erde selber, tout petit comme ça devant ist so Dieu. klein vor Comme Gott. ça. So klein Et ist die nous, Erde vor on est Gott. encore comme ça. Und wir sind noch viel on kleiner est als là das. dedans. Wir sind in der Welt. Mais Dieu accepte Aber Gott hat es à akzeptiert, laisser l'univers. das Universum zu Il verlassen. accepte Er hat ça. es akzeptiert. Pour un homme comme toi et moi. Für einen Menschen, für dich und mich. Pour un homme comme toi et moi. Für Menschen wie Dieu wir. dit, je déplace Er sagt, ma royauté. ich lasse nochmal mein Je Königreich. déplace Ich verlasse tout mein ce qui est à moi. Königreich, alles was ich Et je veux habe. porter un corps. Und ich werde einen Körper Je veux tragen. porter un corps. Ich werde einen Körper Et Jésus tragen. descend. Und Jesus kommt Maintenant, herab. c'est ce corps-là, je sais que je peux te parler Und aujourd'hui. ich werde heute über diesen Ce Körper corps-là, c'est sprechen. le temple du Und Saint-Esprit. dieser Körper ist der Tempel des Et Heiligen Jésus-Christ Geistes. était le premier. Und Jesus war der Quand il s'est Erste, manifesté au Jourdain, der sich im Jordan manifestiert c'était pas hat. le jeune homme de 30 ans. Das war nicht mehr der junge Mann, der Mais 30 c'était le war. temple du Aber es war Saint-Esprit der qui venait. Tempel des Heiligen Geistes Il auf se der Erde, présentait au Jourdain. der sich im Jordan Il se präsentiert hat. présentait. Vous savez pourquoi? Wisst ihr, wieso er das Il getan fallait hat? qu'il soit tout d'abord baptisé. Er brauchte die Taufe. Tout soit parfait. Alles sollte perfekt Avant sein, que le Saint-Esprit prenne place en lui. bevor der Heilige Geist in ihn Il Platz fallait nimmt. que Jésus soit baptisé. Jesus brauchte zuerst die Taufe. L'histoire ne commence jamais sans le Die Saint-Esprit. Geschichte beginnt niemals ohne den Heiligen S'il n'y a pas Geist. le Saint-Esprit, Wenn der Heilige Geist nicht da ist, rien ne peut commencer. kann Rien. nichts beginnen. Tu peux rien commencer Du kannst nichts sans beginnen le Saint-Esprit. ohne den Heiligen C'est là la Geist. Bible dit, Deswegen sagt uns die au Bibel, commencement, am Anfang, l'Esprit de Dieu der Geist se Gottes mouvait sur l'eau. schwebte über Mais das le Wasser. monde Aber die Il Welt n'est pas encore créé. war noch nicht Parce kreiert. que sans le Saint-Esprit, Weil ohne den Heiligen rien ne Geist peut se kann manifester. nichts sich manifestieren. Alors Jésus le savait. Jesus wusste das ganz Comme genau. je suis venu aujourd'hui. Da ich heute hier bin im Jésus Jordan, le savait. Jesus Je wusste dois me das. présenter devant l'eau. Ich muss zuerst ins Wasser. Parce que là, Weil dort, l'Esprit m'attend. da wartet der Geist auf mich. Amen. Comment dire, Jean-Baptiste, Und Johannes der Täufer, quand il parlait, évangélisait, als er gesprochen hat, en gepredigt effet, hat, il ne savait pas qu'il est vraiment automatiquement à 100% dans la présence du er Saint-Esprit. wusste, dass er durch das Wasser verbunden ist mit dem Heiligen Geist. Lui, il faisait que baptiser Er hat nur die Taufe pour que les getan, péchés partent. damit die Sünde geht. En vérité, Aber in Wahrheit, Jean-Baptiste se tenait là. Johannes der Täufer Où est-ce que stand, Dieu maintenant veut créer son monde? da wo Gott die Welt Il erschaffen veut créer hatte. une nouvelle monde Er will eine neue Welt qu'on va kreieren, appeler Église. die man Gemeinde Le nennen corps de wird. Christ. Der Körper Une nouvelle Christi, temple. ein neuer Alors Tempel. Jean-Baptiste se tient devant l'eau Johannes der Täufer steht et im Wasser Jean-Baptiste parle. und er spricht. En parlant, Und wenn er spricht, Jean-Baptiste est en train de préparer tout le monde. er beginnt die Leute Parce qu'il y a vorzubereiten. lui. Il y a celui qui arrive. Weil dieser, der kommt, Et celui qui arrive, und dieser, der il kommen est tellement wird, puissant. er ist so mächtig. Il est tellement Er puissant ist so mächtig, que lui-même il dit, dass er selber oh là sagt, là, nein, oh j'ai vu des corps, ich habe Körper j'ai vu gesehen. des gens. Ich habe verschiedene Je sais Menschen que tu es mon gesehen. cousin. Ich weiß, du bist mein Mais Cousin, maintenant, aber gerade in c'est dem pas le Moment Jésus que je ist es connais. nicht der Jesus, den ich Oh kenne. non, Nein, ça c'est le Christ. das ist der Il dit, Christus. voici maintenant Er sagt, hiermit sehen wir l'agneau immolé. das Lamm Le Gottes. signe d'être le temple de Christ veut dire que tu es un agneau. Als Zeichen, dass du der Tempel Gottes bist, ist es auch ein Lamm zu sein. L'agneau, c'est pas un animal qui fait des désordres ou bien il aime des bagarres. Ein Lamm bringt keine Unordnung oder Streitigkeiten oder Prügeleien. L'agneau, Ein Lamm, il aime lorsqu'il y a tout le monde. er mag es, wo die Menschen Un animal sind. calme. Sehr ruhig ist Et il er. aime bien qu'on le dirige. Und er mag es, geführt zu werden. Là, tu as besoin du Saint-Esprit Deswegen brauchst du den Heiligen pour Geist, être bien dirigé. damit du gut geleitet Alors werden Jésus, en kannst. tant que temple, Und Jesus als il Tempel, est parti au Jourdain. er ging ins Il a Jordan accepté. und hat Il akzeptiert. a accepté. Er hat es À partir akzeptiert. de ce jour-là, Also ab diesem il Tag, savait que ma mission commence. er wusste, meine Mission Et beginnt quand il est nun. arrivé, Und als er ankam, Jean-Baptiste dit, Johannes der Täufer je sagt, n'ai ni la force, ich habe nicht die Kraft, même d'enlever selbst les souliers ou disons tes chaussures, les seine sandales. Sandalenriemen J'arrive auszuziehen. pas de t'en enlever. Ich kann es nicht Parce tun, qu'en toi, weil il y a in dir une gloire puissante. eine Je Herrlichkeit. suis sur l'onction. Ich bin unter der Mais ce que Salbung. toi tu as, Aber Jésus, das, was du hast, c'est une autre Jesus, chose. ist was ganz Je sais pas anderes. ce que tu Ich as. weiß nicht, was du Mais normalement, hast, c'est toi qui dois me baptiser. aber du musst mich eigentlich C'est taufen. pas moi qui dois te Nicht baptiser. ich muss dich taufen. Alléluia. Et Amen. Jésus dit, Und Jesus sagt, sois calme. bleib Je ruhig. suis le temple, Ich bin der le Tempel. nouveau Adam, Ich bin der neue le Adam. deuxième Adam, Der zweite le Adam. vrai Adam. Der wahre N'aie pas Adam. peur. Habe keine Toi, ce que tu Angst. dois faire, Das alles, was du tun accomplis musst, la parole. ist nur erfülle das Wort Gottes. Accomplis la parole. Erfülle das Wort Parce que Gottes. si tu ne le fais pas,
Weil wenn du es nicht il tust, n'aura pas juste espoir. wird es dir zur Hoffnung nicht Si tu geben. ne le fais pas, Wenn du es nicht il n'aura tust, pas d'église. wird es keine Gemeinde Si tu ne le geben. fais pas, Wenn du es il nicht n'aura tust, pas de chrétiens. dann wird es keine Christen Tu dois le geben. faire. Du musst Et es tun. Jean-Baptiste Und Johannes der a Täufer obéi. war gehorsam. Il a pris Jésus. Er hat Jesus genommen. Il a pris ses grands yeux. Er hat diesen großen Il a Gott touché genommen. le temple. Er hat diesen Tempel Le temple le berührt. plus saint. Der Tempel, der so heilig, Sans der heiligste. Ohne Sünde war Sans er. tache. Ohne einen Alors quand il Fleck. touche Jésus, Und als er Jesus il berührt le fait hat, descendre dans l'eau. hat er ihn ins Wasser Jésus se gekippt. transforme Und Jesus transformiert en sich aigle, zu einem en Adler, lion, zu einem en Löwen, brebis. zu einem Et Lamm. maintenant en Jésus. Und jetzt zu Et Jesus. quand il tombe, Und wenn er fällt ins relève de l'eau. Wasser, steht er wieder le auf. ciel Und der Himmel doit maintenant muss parler. jetzt sprechen. Parce que l'homme parfait est Weil der venu. perfekte Mensch ist gekommen, er ist L'homme da. parfait est Der présent. perfekte Mensch ist Le präsent. ciel s'ouvre. Der Himmel Et öffnet Dieu sich. parle. Und Jesus spricht. Maintenant voici Gott mon spricht. fils bien-aimé, Dies ist mein geliebter à qui Sohn, j'ai mis toute mon an affection. dem ich Gefallen gefunden habe. Amen. Wow. Et ce temple-là, Und dieser Tempel, la Bible dit, die Bibel sagt le uns, Saint-Esprit vient de loin. der Heilige Geist kommt von oben Oh, le herab. Saint-Esprit qui est arrivé cette fois-là. Der Heilige Cette Geist fois-là. kam herab. En fait, il a eu le symbole de colombe. Pourquoi? Und wieso kam er als Taube? Parce que le vrai arche est arrivé. Weil die wahre Arche war nur da. Je sais pas si vous me comprenez. Habt ihr das verstanden? Je monte, je ne veux plus descendre, je suis là-bas. Ich gehe jetzt hoch, C'est ich bin votre problème. oben. Si vous comprenez, Folgt vous mir, comprenez pas, versteht das cherchez Wort, was dans ich la sage. Wenn ihr es nicht versteht, dann sucht Je im parle aux gens Wort. qui aiment Dieu. J'ai dit ça. Weil ich habe gesagt, ich rede zu Leuten, die Et je verliebt parle sind aux in gens qui sont Jesus. des aigles, Und die Adler qui sind, comprennent des choses de loin. die Dinge vom Weiten verstehen und L'aigle n'est sehen. pas fou, il ne saute pas. Ein Adler ist nicht verrückt, er Ich springt descends nicht pas. irgendwie, er geht nicht immer Quand il ne sait herunter. pas ce qu'il doit faire, Wenn er nicht weiß, was er quand tun il n'est pas soll fixé dans ce qu'il doit und er faire, nicht fixiert ist auf quand il n'a pas de irgendetwas vision, und wenn er keine Vision l'aigle ne hat, prend pas l'air. der Adler fliegt nicht. Faites attention. Pass auf. L'aigle sait comment il va sauter. Der Adler weiß, wie er sich zu verhalten hat. Amen. Alléluia. Quand il a une vision, l'aigle, Wenn ein Adler eine même Vision s'il y a hat, le tourbillon qui arrive, auch wenn ein Sturm dort il n'a ist pas im peur de Himmel, ça. er hat keine Il a Angst. sa vision. Er ist Il sait fokussiert. lorsqu'il doit arriver. Er weiß, wo Ça er veut hin dire muss. quand il vole, Das heißt, wenn er beginnt zu tous les fliegen, obstacles qui peuvent arriver dans sa vie, alle Hindernisse, die kommen können, ça n'intéresse pas. es interessiert ihn nicht Ça mehr. l'intéresse Es pas. interessiert ihn nicht. Lui, il vole. Er fliegt Maintenant, quand einfach tu vois le nur. tourbillon, vous Und wenn savez er ce den qu'il Sturm fait? sieht, wisst ihr, was er Il ne tut? fait plus comme ça. Er fliegt Il nicht nach reste seinem calme. Fliegen. Er bleibt still. Yes, Amen. Donc quand il y a des choses qui ne marchent pas, Deswegen laufen manche Dinge bei dir reste nicht. calme. Bleib mal ruhig, lass dich leiten. Toi, le tourbillon tourne, toi aussi tu tournes. Wenn der Tu Sturm vas da aller où? ist, bist du auch total verwirrt. Aber was willst du tun? Wohin willst du? Il voit la situation. Ein Adler sieht eine Situation, Mais lui, le tourbillon, c'est pas ce qu'il c'est pas son projet. Aber- Lui, son projet, c'est arriver là où il a der vu. Sturm ist nicht sein Problem. Er hat ein Ziel, wo er ankommen muss. Alléluia. Amen. Ta vie chrétienne Dein Ta christliches vie Leben, chrétienne dein n'est christliches pas là ce Leben que tu vois maintenant. ist nicht das, was du Si tu gerade regardes siehst. maintenant, Wenn du jetzt Tu vas schaust, laisser Jésus et ton temple est mort. wirst du Jesus Christus verlassen und dein Tempel wird sterben. Tu es le temple du Aber Saint-Esprit. du bist auch der Tempel des Heiligen 1 Geistes. Corinthiens 3,16. Also Korinther La Bible dit 3,16. bien. Die Bibel sagt Ne uns ganz savez-vous klar, pas wisst ihr denn que vous nicht, êtes le temple du Saint-Esprit. dass ihr der Körper des Heiligen Geistes Maintenant, c'est seid? Jésus qui est le temple. Und Jesus selber der Tempel Il jetzt. prend le chemin. Er nimmt den La Weg Bible an. dit, Die Bibel le sagt uns, Saint-Esprit arrive der Heilige Geist kam en herab symbole d'un colombe als eine pour Taube, représenter l'arche. um die Arche zu Oh, repräsentieren. Jésus, c'est plus que l'arc-en-ciel. Jesus ist mehr als ein Regenbogen. L'arc-en-ciel, c'est le signe de la paix que détruire le monde avec l'eau. Der Regenbogen war ein Zeichen und ein Bund dafür, dass Gott die Welt niemals durch das Wasser zerstören wird. Plus jamais. Nie mehr wird er es tun. Mais écoutez ceci. Wieder tun. En ce jour-là, Jésus est venu. Und diesen Tag kam Jesus, L'arc-en-ciel en personne, c'est lui. er selber der Regenbogen in Oh, Person. c'est Jésus qui dit à paix, oh Dieu, stop, ne tue pas. Jesus sagt, Je dois Herr aller. Gott, bitte stopp. Ich muss ihn lui, untergehen, notre töte diese Menschen arc-en-ciel. nicht. Er ist unser Bund, unser Regenbogen. Quand maintenant, disons, comment dire, quand La colombe. la colombe, merci
ainsi. Quand la colombe est arrivée, Und als die Taube elle herabkam arriva à Jésus. und sie auf Jesus C'était kam, maintenant pour présenter quelque chose. das war um etwas zu zeigen. Voici maintenant le temple. Das ist jetzt der Lui, Tempel. c'est l'arche. Ist die Arche, Lui, comme vous le voyez, wie ihn dort gerade sieht, c'est l'arche Jesus. de l'alliance. Ist einfach nochmal die Lui, comme Bundeslade. vous le voyez, Den wir sehen, c'est le tabernacle. ist einfach nochmal die Stiftshütte. Ça, c'est le Saint-Esprit qui manifeste Das ça. war der Heilige Geist, Il das est ist en der train d'expliquer manifestiert auf Jesus. cet homme que vous voyez. Sagt ihr, diesen Mann, den ihr C'est seht, lui le temple. ist der wahre C'est lui Tempel. le temple. Ist es. Alors maintenant, quand Jésus a été baptisé, Und als Jesus getauft c'est wurde, fini. Où est-ce que le Saint-Esprit l'a envoyé? wo hat der Heilige Geist ihn hingeschickt? Au désert. In die Wüste. Vous comprenez ça? Versteht ihr Le das? temple. Der Quand Tempel, tu es dans le temple du wenn du der Saint-Esprit, Tempel des Heiligen tu ne Geistes peux pas bist, jouer avec ce corps que Dieu t'a donné. kannst du nicht mit diesem Körper spielen, den Parce Gott dir que ce gegeben corps hat. Weil dieser Et Körper, pour des grandes choses. ist dafür große C'est pour Dinge. rencontrer Satan face à Ist, um face. den Satan Angesicht zu Angesicht zu Pour le dire, il begegnen. est aussi écrit. Um ihm zu sagen, es ist geschrieben. Dieu n'a pas dit, Gott hat nicht gesagt, vous allez être, je ne sais pas quoi, des stars. ihr werdet Stars sein. Non, Dieu a dit, Gott vous hat allez être mes gesagt, témoins. ihr werdet meine Zeugen Mes sein. témoins, pourquoi? Wieso werden wir seine Zeugen Parce que sein? vous allez témoigner ce que lui, il fait en toi ou en moi. Weil du wirst bezeugen, was er in dir vollbringt und tut. Un chrétien qui ne peut pas parler de Dieu, c'est un chrétien qui est en train de dormir. Ein Christ, der nicht über Gott sprechen kann, ist ein Christ, der schläft. Si tu n'as pas, oui, si tu n'as pas le Saint-Esprit, Wenn du den Heiligen Geist nicht ton hast, temple devient comme le temple que Jésus avait renvoyé tous les vendeurs. wird der Tempel wie der Tempel, wo Jesus Christus damals die Menschen hinausgeschickt hat, weil sie dort Dinge verkauft Les haben. gens font ce qu'ils veulent. Die Menschen tun dort, was sie tun, Pour la was sie première fois dans wollen. la Bible, Zum ersten Mal in on der voit Dieu Bibel chicoter ses propres créatures. sehen wir, wie der Herr einfach nochmal seine eigene Schöpfung malträtiert, wenn man das so sagen kann. Pardonnez-moi, hein, si je suis vite, je m'arrête. Si, il a commencé à chicoter. Er war sauer. Il a frappé. Er hat sogar auf den Boden Je viens de geschlagen. dire, Yaya, frappé. Er hat geschlagen, um sich geschlagen. Hein, ça vous choque, hein? Schockiert euch das? Il a laissé le ciel Er hat den Himmel verlassen, pour venir sur terre. um auf die Erde zu kommen. Il a laissé le ciel. Er hat den Himmel venir verlassen, sur terre. um auf die Erde zu Pour voir kommen. comment Satan joue avec ses humains. Um zu sehen, wie der Satan mit seiner Gemeinde Il va pas spielt. jouer. Nein, er kann das nicht Il prend la zulassen. chicote. Er hat einfach nochmal diese Peitsche Hallo. genommen und hat angefangen, um dich Go. zu schlagen. Raus mit euch! Aujourd'hui, je vais chicoter toute la malédiction qu'on a dit entre vous dans votre vie. Heute wird der Herr nochmal jede Verfluchung, die über dein Leben gesprochen wird, Au nom verbannen de und zerstören den Namen des Herrn. Tous ces vendeurs qu'on ne Amen. connaît pas, qui vendent des affaires dans notre corps, on les chasse au nom de Jésus. Alles, was in uns ist, was nicht von Gott ist, müssen wir verbannen, das heute im Namen des Herrn. Tu pleures tout le temps parce que ton temple est dedans, les gens vendent comme ils veulent. Du weinst so viel, weil dein Tempel beschmutzt ist. Zu viele Verkäufer sind dort drinnen. On vend trop là-bas. Da ist so viel Toi, Unreines. tu es comme Amazon, mais dans ton corps. Jetzt ist es so, wie als ob Amazon in deinem Körper Les wäre. gens prennent, enlèvent, envoient et remettent. Donc on fait tout. Die Finsternis kommt und nimmt Dinge und macht, was sie will in deinem Mais Leben. jamais. Aber nein, das Toi, muss ein Ende tu finden. es une princesse, un prince. Weil du bist auch eine Prinzessin, du bist ein On ne peut Prinz. pas te voir partout. Man kann dich nicht Le überall temple que sehen. Dieu t'a donné, Der Tempel, den Gott dir gegeben aujourd'hui, il n'y a hat. plus le temple de Juifs à Jérusalem. Pardon? Il n'y a plus le temple des Juifs à Jérusalem. Heute gibt es den Tempel der Juden nicht mehr in Même Jerusalem. s'ils ont leur temple, je ne parle pas de ce temple-là. Ich rede nicht von diesem Le Tempel, den vrai wir dort temple wirklich aujourd'hui, haben. c'est ton corps. Ich rede jetzt von deinem Körper. C'est ton corps le temple. Dein Körper ist der wahre Donc, quand Tempel. on regarde le temple, on dit waouh, c'est beau. Wenn wir den Tempel anschauen, der gebaut wurde, sagen wir, oh, er ist so schön. Quand on regarde, on dit quoi? Aber um wie viel mehr du? Il y a d'autres qui disent, hier il y avait un séminaire de... On avait un séminaire ici, il y a d'autres qui ont dit, ouais, pasteur, il y a des gens, là c'est moi qui en privé. Moi, on ne me regarde même pas, personne me drague. Une jeune fille qui me dit ça. Gestern kam eine Frage während unseres Zoom-Meetings und sagte mir ein Mädchen, Entschuldigung, Pastor, niemand sieht mich, niemand schaut mich J'ai an. 31 ans, je suis vierge. Ich bin 31 ans, 31, nicht verheiratet und immer noch on m'a jamais Jungfrau. dragué. Und ich wurde noch nie angemacht. J'ai dit, mets tes mains en l'air. Ich habe gesagt, erhebe deine Hände. Wir werden jetzt beten. En Facebook, WhatsApp. Das war auf Mets WhatsApp. tes mains en l'air. Ich habe gesagt, erhebe deine Je Hände. prie pour toi. Ich werde für dich Et à beten. partir de Ich maintenant, habe gesagt, ab Dieu heute, va attirer les bonnes personnes vers toi. der Herr wird gute Menschen zu dir bringen. Tu sais pourquoi? Du wirst gute Menschen Si tu crains anziehen. Dieu, Weißt du, wenn du den Herrn fürchtest, si tu crains wenn du Dieu, den Herrn Dieu va wahrhaftig t'envoyer les fürchtest, bonnes personnes wird vers der Herr toi. gute Menschen zu dir bringen. Toujours. Immer. Et puis l'affaire de mariage, hein? Und wenn es um die Ehe geht, Non,
c'est un mystère, on saute. Das ist ein Mysterium, aber das ist nicht für heute. Ça, c'est un mystère, on saute. Das ist ein Geheimnis, aber nicht für Je veux heute. vous choquer terriblement. Weil es gibt Dinge, die euch da in diesem Thema sehr Parce que schockieren werden. l'affaire de mariage. Weil wenn es um die Ehe geht, Regardez 1 Corinthiens 15, 16. Haben wir das wir da? lesen 1. Korinther 15, 16. Regardez. Voilà. Ne savez-vous pas que vos corps sont le membre de Christ? 1. Korinther Ja. 6, Moment. 1. Korinther 6, 15 bis 16. Wisst ihr nicht, dass eure Leiber Glieder des Christus sind? Prendrai-je donc le membre de Christ pour en faire le membre d'une prostituée? Soll ich nun die Glieder des Christus nehmen und Hurenglieder daraus machen? Regardez ce qu'il dit. Loin de là. Er sagt, das sei fern. Ne savez-vous pas que celui qui s'attache à la prostituée est un seul corps avec elle? Oder wisst ihr nicht, dass wer einer Hure anhängt, ein Leib mit dir ist? Car est-il dit, les deux deviendront une seule chair. Denn es werden, heißt es, die zwei ein Fleisch sein. C'est pas seulement quand on est marié. Das ist nicht nur, wenn man verheiratet ist. Devenir une seule chair, c'est quand on dort ensemble. Ein Leib zu werden passiert, wenn man Geschlechtsverkehr Avant, à hat. l'époque de Jésus, In ou der avant Zeit encore, von Jesu oder sogar davor, Dans vor l'Ancien Christus, Testament, im Alten c'est lui Testament, qui dormait avec une fille et qu'on le voyait. Tu es obligé de la marier tout de suite. Donc, il n'y a même pas, je ne sais pas si le mari de ma femme. Non, tu vas la marier tout de suite. wenn zwei Personen Geschlechtsverkehr hatten und dabei erwischt wurden, mussten sie heiraten. Da gab es keine Ausrede. Vous comprenez ça? Versteht ihr das? Il y a des lois spirituelles qu'on ne joue pas avec ça. Es gibt geistige Gesetze, die man nicht brechen darf oder mitspielen darf. Paul dit, tu peux pécher. Il ne dit pas que tu dois pécher. Hein. Il Paulus dit, si tu sagt, pêches, tous wenn les ihr péchés sündigt, mauvais, tout péché mauvais. jede Sünde ist Mais le schlecht, péché contre le corps, aber die schlimmste Sünde ist es, gegen den le Heiligen péché Geist zu contre le sündigen corps oder est- gegen den Körper. est terrible. Pourquoi? Das ist so gefährlich. C'est Wieso? l'endroit où que le Saint-Esprit prend place. Weil es der Ort, wo der Heilige Geist Platz nimmt. Le Saint-Esprit prend place dans ton esprit. Der Heilige Geist nimmt Platz in deinem Mais ton Geist. esprit est où? Aber wo ist dein Geist? Dans le corps. In deinem Körper. C'est ça le problème. Und das ist das Problem. Alors c'est pour cela que tu dois bien garder le corps que Dieu t'a donné. Deswegen bewahre diesen Körper ganz gut, den der Herr dir C'est pour gegeben cela hat. le mariage est un mystère. Deswegen ist die Ehe so ein Geheimnis. Pourquoi on se marie? Wieso heiraten wir Pour que eigentlich? Dieu sanctifie ce qui arrivera demain et ce qui est arrivé maintenant. Damit der Herr das heiligen kann, was morgen passiert und was jetzt gerade Tu vas passiert. marier un sorcier, tu te lis à bon, tu as déjà la sorcellerie calmement et Du wirst jemanden sûrement. heiraten, der mit der Finsternis zusammenarbeitet und du wirst es automatisch auch in deinem Leben haben durch diesen Tu Bund, vas den ihr rien eingegangen rater. seid. Tu rates quoi? Ces muscles, ces on dit quoi? Six-pack. Das C'est ça, Äußerliche, tu vas was er hat, rater. seine Muskeln, sein Sixpack, kann dich vielleicht anziehen, Rien du tout. aber das wird dir nichts bringen. Rien. Gar nichts wird es dir Rien. bringen. Nichts. Ça tue. Das ist das, was dich Ça va tötet. te tuer. Und es wird La dich jeunesse töten. d'aujourd'hui. Die Jugend von heute. Un peu dedans, un peu dehors. Ein Fuß drinnen, ein Fuß Soyez s'il draußen. vous plaît éveillés. Ich bitte euch, seid wach in Ne dem, was ihr dormez tut. pas. Schläft nicht. Dieu a tellement de bonnes choses à vous donner que ça s'arrête avec des relations sexuelles parce que Satan veut vous troubler pour que vous avancez pas. Es gibt so viele und gute Dinge, die der Herr euch geben möchte, aber aufgrund des Geschlechtsverkehrs außerhalb der Ehe werden diese ganzen Dinge in uns gebremst und wir können das nicht erreichen, was Gott für uns möchte. Ce que Dieu donne, Das, was Gott gibt, c'est le meilleur que tu peux avoir. ist das Beste, was du haben kannst. C'est le meilleur. Ist das Beste für Tu dich. ne peux pas avoir une autre chose. Es gibt nichts C'est le Besseres. meilleur. Ist das Beste Je für vous dis, dich. moi j'ai fait 14 ans de mariage maintenant. Dans 2 mois, 15 ans. Ich sage euch, ich bin in 2 Monaten 15 Jahre verheiratet. 15 ans de mariage. 15 Jahre. 15 ans. 15 Dans Jahre. 2 mois, 15 ans. Ja, in 2 Monaten sind es 15 Jahre. Alléluia. Amen. Ah, je suis encore jeune. Hein? Ja, ich bin noch jung. Mais j'ai fait plus que la moitié de mon âge, mais 15 ans déjà de mariage. Aber ich war die Hälfte meines Lebens quasi fast verheiratet. Vous comprenez ça? Versteht ihr das? Et je ne regrette rien. Und ich bereue es nicht. Oh, je ne regrette rien. Ich bereue es Parce que quand j'ai nicht. pris ma princesse, Weil ich meine Prinzessin quand genommen elle a habe grandi, und wir zusammen moi aufgewachsen j'étais un sind. païen. Ich war ein Je Heide. m'appelais autant que pasteur. Und der hat mich als Je Pastor suis devenu berufen. pasteur. Und ich wurde Maintenant ma Pastor. femme, Aber jetzt meine elle commence à Frau, fleurir comme une fleur. sie ist jetzt wie eine Blume. Et chaque jour qu'on grandit, chaque année Und qu'on jeden grandit, Tag, jeden Monat, je jedes commence à Jahr voir wachsen wir vraiment ce que Dieu zusammen. m'avait dit dès le premier jour que je suis devenu chrétien. Und ich fange an, das zu sehen, was der Herr mir gesagt hat von Anfang an. Vous savez, il y a des choses que Dieu prend beaucoup du temps. Es gibt Dinge, für die nimmt der Herr sehr Parce viel qu'elle Zeit. est la meilleure des choses que tu peux avoir. Weil es das Beste ist, was du in deinem Leben bekommen kannst. Dieu n'est pas pressé. Gott hat es nicht eilig. Jésus a attendu 30 ans pour que le temple se manifeste devant tout le monde. Jesus hat 30 30 Jahre ans. gewartet, bevor er sich von den Menschen präsentieren konnte, als On te dit, Tempel. regarde une année, observe cet homme-là ou cette femme. Une année,
On dirait on a péché. Wenn man dir sagt, warte doch erstmal ein Jahr, schau dir die Person an. Für dich ist es so schlimm. Das hätte man dir wehgetan. Moi, je t'aime. Du sagst aber, nein, Pastor, ich liebe die Person. Faites attention. Hein. Pass gut auf damit. Le vanille est bon quand on commence. Hein. La vanille, c'est bon quand on commence à prendre ça. Vous Aber wenn man Vanilleeis nimmt oder Vanille zu sich la nimmt, crème vanille, c'est bon. Hein. es ist Bam, gut. Man isst einen Maintenant, Löffel. essayez de manger un truc de 2 kilos. Und jetzt ess mal 2 Kilo Vanilleeis. Glou, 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 glou. Irgendwann, dein Bauch macht da Pourquoi? nicht mehr mit. Wieso? C'est trop. Weil es zu viel ist. Chaque chose a son temps. Jede Sache hat seine Zeit. Mais il va partir aussi, il t'aime, il va partir. Wenn er dich liebt, wo soll er gehen? Er wird doch Un bleiben. homme qui t'aime, même si tu pars en Inde ou en Afrique, il va t'attendre ou il va te suivre. Ein Mann, der dich liebt, egal wohin du gehst, selbst wenn es Indien ist, er wird Jesus warten alles- oder sogar kommen, da wo Jésus du a bist. laissé le ciel pour ton amour. Jesus hat den Himmel verlassen, weil er dich On doch revient liebte. vite dans le temple parce Wir que ça, gehen je wieder dois zurück zum Tempel. finir. Alors, la Bible dit que Jésus est parti. Die Bibel sagt uns, Jesus, Il a vaincu Satan au désert. er hat den Satan in der Wüste besiegt. Au désert. In der Le Wüste. temple de Dieu Der Tempel passe Gottes toujours dans le feu. muss immer durch das Feuer. Ta vie Dein va Leben toujours passer dans le feu, frère et sœur. muss immer durch das Feuer gehen, mein Bruder, Prends meine le Schwester. prochain verset, s'il vous Wir plaît. nehmen bitte den nächsten Vers. Alors, la Bible dit à Romains 12:1, je Bible vous sagt uns exhorte dort, donc, frères, par la compassion de Dieu, à offrir vos corps comme un sacrifice vivant. On commence maintenant. Vivant, saint, agréable à Dieu. Ce qui sera de votre part un culte raisonnable. Ich ermahne euch nun, ihr Brüder, angesichts der Barmherzigkeit Gottes, dass ihr eure Leiber darbringt als ein lebendiges, heiliges, Gott wohlgefälliges Opfer. Das sei euer vernünftiger Gottesdienst. Il dit bien, par la compassion de Dieu. Er sagt, durch die Barmherzigkeit Il Gottes. sait que c'est pas facile. Er weiß, es ist nicht immer Mais c'est ça einfach. qu'on appelle le désert. Aber das ist die Wüste. Le désert, c'est ça. Das ist genau à die offrir vos Wüste. corps comme un sacrifice. Unsere Leiber als ein wohlgefälliges Opfer Pas un sacrifice darzugeben. qui est mort. Nicht ein Opfer, das tot ist, Sacrifice vivant. aber ein lebendiges Opfer. Jésus-Christ était un sacrifice vivant. Jesus war ein lebendiges Opfer. Il était vivant. Er war lebendig. Jésus ne l'a pas tué. Hein. Jesus wurde nicht getötet. On ne l'a pas tué. Er wurde nicht Il est getötet. mort, mais on ne l'a pas tué. Er ist gestorben, aber er wurde nicht getötet. Sinon, il n'est pas Dieu. Sonst wäre er doch nicht Gott. Depuis quand tu Dieu? Seit wann kann man einen Gott töten? La Bible dit c'est lui qui a donné. Il a dit il donna son esprit. Die Bibel sagt uns ganz klar, er hat seinen Geist C'est gegeben. lui-même. Er selber. Quel démon? Was für ein L'esprit Dämon des hatte dort morts est einen son Platz? travailleur. Der Geist der Todes ist doch sein Arbeiter C'est son sogar. travailleur. Das ist sein Arbeiter. Il vient vite là quand il a vu Jésus à la croix. Maintenant toi on va. Il a dit toi. Er selber kam, um Jesus zu versuchen, aber er sah, er hat keine Chance. Retourne là. Er wurde sehr schnell verjagt. Tu me prends pour qui? Für wen hältst du mich? Moi je suis le temple. Ich bin der Je ne suis Tempel. pas n'importe qui. Ich bin nicht Et irgendwer. quand il est rentré dans la terre, Und als er in die Erde la ging, terre a dit die Erde war verwundert j'ai darüber. avalé tout le monde ici. Ich habe diese ganzen Menschen Même doch Pharao. geschluckt, selbst den J'ai Pharao. avalé beaucoup de gens. Ich habe sehr viele Menschen Même geschluckt, Joseph. selbst Josef, Même Jacob. selbst Jakob. Tout ça, je les ai avalés. Alle diese Menschen habe ich geschluckt, Mais sagt die toi, tu es Erde. qui? Aber wer bist du? Il dit, tu as jamais vécu ça à la terre. Er sagt, Erde, du hast es so nie La zuvor vie erlebt. rentre à la mort. Das Leben kommt und C'est quelque begegnet chose den qui a Tod. jamais, ça s'est jamais Das manifesté. gab es vorher noch nie. La mort et la vie est rentrée à la mort. Das Leben hat im Tod Platz Après genommen. 3 jours, Und nach 3 La Tagen terre a dit non, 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 hat die Erde non. gesagt, nein, nein, Non, nein. non, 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 Nein, non. nein, Ce nein. qu'il y a dans ce corps-là, Das, was dieser Körper in C'est sich compliqué. trägt, ist ganz pardon, anders. sort. Geh, wir wollen dich hier nicht mehr. Pardon, sort. Geh. Alors la parole s'est accomplie, c'est que Jésus avait dit aux pharisiens. Und das Wort hat sich erfüllt, wie Jesus den Pharisäern Il gesagt a dit, hatte. détruisez-moi ce Er hat temple-là, gesagt, dieser Tempel wird zerstört Dans werden. 3 jours, In 3 je vais Tagen le rebâtir. werde ich ihn wieder C'est de auferbauen. ça qu'il parlait. Davon hat er Il parlait gesprochen, de Amen. corps. Er hat von seinem Il Tod parlait de gesprochen, son corps. von seinem Körper. Et c'est le corps que tu as. Und es ist der Körper, den du Halleluja. trägst. Amen. Il y a un autre verset, Colossiens 3:3. Es gibt noch einen anderen Vers, La Kolosser Bible 3, dit, car vous 3. êtes morts Denn ihr seid gestorben. et votre vie est cachée en Christ Und ou avec euer Christ. Leben ist verborgen mit dem Christus in Gott. Avec Christ en Dieu. Ah, that's the best version. Yeah. Mit dem Christus in Gott. Quand Christ, votre vie, paraîtra, alors vous paraîtrez aussi avec lui dans la gloire. Wenn der Christus unser Leben offenbar werden wird, dann werdet auch ihr mit ihm offenbar werden. In Herrlichkeit. Faites donc mourir le membre qui sont sur la terre.
Tötet daher eure Glieder, die auf Erden sind. Allez, écoutez maintenant, c'est quoi? Hört zu, was die Bibel hier uns C'est nennt. quoi qui tue Was tötet le temple? den Tempel? Moi, j'aime Pierre. Pierre dit quelque chose de très profond. Il dit que vous êtes des pierres. Ich mag es, was Petrus sagt. Er sagt, wir sind Steine. Le pierre qu'on voulait rejeter, jeter. Diese Ecksteine, die verworfen Que werden personne n'a sollten. regardé, Die jeter un niemand regard. anschauen wollte, die niemand est haben devenu la wollte. pierre angulaire. Ein Stein wurde zu einem Eckstein. Genau. Comment expliquer ça? Wie kann man sich das erklären? Quelque chose qui était inutile, Das war unnötig, mais est devenu utile. aber es wurde zum Nützlichsten. Alléluia. Amen. Écoutez cette petite phrase. Moi, ça m'intéresse tellement simple. Ich mag diesen Satz, Vers Il dit, 5. faites donc mourir le monde qui sont sur la terre. Tötet daher eure Glieder, die auf Erden sind. Les membres qui sont sur la terre. Die Glieder, die auf Erden sind. Toute chose qui vous renvoie de retourner à la terre à cause de votre chair, la Bible dit quoi? Il faut faire quoi? Il faut faire quoi? Mais vous Was lisez vos sagt die Bibles. Bibel? Die Dinge, die uns immer wieder zurück zur Welt Il bringen. faut Was les müssen wir faire damit tun? mourir. Wir müssen sie töten. La chair n'est pas quelqu'un ou la personne que tu dois négocier. On ne négocie Du pas. kannst mit deinem Körper nicht verhandeln, das funktioniert Tu nicht. vas tomber. Du wirst verlieren. Un homme et une femme qui partent en prière, oh, on est en retraite. Faites attention. Mann und Frau allein im Gebet, da muss man sehr vorsichtig sein, in Faites einem attention. Rückzug. Ça va finir après. Je ne savais pas, mais j'ai touché. Weil das kann in ein Problem landen und man sagt, ja, ich wusste nicht, es ist einfach so passiert. En lingala, on dit namakasi nangai te. Im Pas Lingala par ma gibt es force, ein Lied, wo man sagt, ni es ist par nicht durch moi, meine mais je eigene suis Kraft, durch meine tombé. Mühe, Mais aber ich tu bin vas einfach Tu sais, gefallen. pour tomber dans les péchés, Wisst ihr, um in die Sünde zu fallen, surtout ce péché-là, besonders diese Sünde, il n'y a pas au nom de Jésus. Hein. da gibt es nicht den Namen des Herrn. Ça ne fonctionne pas. Das funktioniert so nicht. Toi, tu oublies, on t'enlève les habits. Au nom de Jésus. Du bist Oublie. da in diesem Akt und du sagst im Namen Jesus, das dire, bringt laisse-moi. nichts. Du musst sagen, nein, Si tu lass mich. restes, que ça reste. Wenn deine Kleidung bleibt, dann soll sie bleiben. Fuis. Aber du fliehe. Fuis. Fliehe. Fuis. Fliehe Je davon. répète, Ich fuis. sage, fliehe davon. Mais oui. C'est dangereux. Weil das ist sehr gefährlich. Personne sur terre Niemand auf der peut Erde dire que non, moi je vais résister. Menteur. kann sagen, ich kann widerstehen. Nein, es ist eine Lüge. Das ist Menteur. eine Lüge. Personne. Niemand kann dem widerstehen. Personne. Niemand. Oh non, moi quand ça arrive, je commence à faire de... On dit quoi? Fürbitte. Je commence à intercéder. Nein, wenn mir das passiert, ich bin sehr stark in der Fürbitte, ich schaffe das schon. Tu vas intercéder, mais jusqu'au lit. Ja, du kannst Fürbitte leisten, aber du wirst trotzdem in diesem Bett landen. Dangereux. Das ist eine sehr, sehr große Corps Gefahr. Dieser Körper, den On wir ne tragen, blague pas avec ça. damit spielt man nicht. Tu es seul avec un homme. Du bist alleine mit einem Mais tu vas anderen tomber. Geschlecht. Du wirst definitiv Tu vas fallen. Du tomber. wirst fallen. Toi, tu blagues avec nous les pasteurs. On a des stratégies, nous les pasteurs. Wir als Pastoren zum Strategie. Beispiel, wir haben gewisse Quand tu Strategien. remarques que ça ne va pas, cette sœur-là, ça c'est pas la prière, elle cherche une autre chose. Wenn du merkst, okay, diese Frau verändert sich gerade, okay, dann weißt du, hier Allez, muss ich mich Pour casser distanzieren. les stratégies, madame, tu peux venir, chérie. Und dann, um das zu brechen, rufst du deinen Partner, deine Frau Tu peux parler avec madame. und sagst, du kannst gerne mit meiner Ehefrau Ou bien sprechen. Maman Nathalie, Oder mit Mama Marie-Jo, Nathalie je oder sais pas. Mama Marie-Jo. Maman Yabo, allez. Und du schickst den Partner, L'affaire also est finie. die Frau Close. weg, damit du als Pastor nicht in die Sünde kommst. Alléluia. Amen. Ah oui, c'est un conseil pour les jeunes pasteurs. Das ist wirklich ein guter Rat für die Il jungen ne faut jamais Pastoren. faire ça parce que ton temple va être détruit rapide. Wir müssen immer sehr aufpassen damit, weil unser Körper Ah, kann sehr schnell zerstört werden. vous croyez tout le monde qui va à l'église est chrétien? Vous croyez ça? Denkt ihr wirklich, jeder, der in die Gemeinde kommt, ist ein Christ? Qui vous ment? Wer hat euch angelogen? C'est toi qui es le temple. Du bist der Quand tu es Tempel. ici, l'église est là. Wenn du hier in der Gemeinde bist, dann ist es die Tous les Gemeinde. autres ne ramènent pas l'église. Ja, die anderen bringen ja nicht die Gemeinde, wenn C'est sie toi keine qui es le Christen membre de sind. Jésus. Du als Christ, du bist ein Alors Glied. fais attention à Deswegen toi. pass auf, was du mit deinem Dès Körper que rien ne tust. vient, regarde ce qu'on dit. Ce qui détruit le temple, c'est quoi? Et puis je crois qu'on va s'arrêter. Was sagt uns Vers 5 hier? Je vais continuer au deuxième culte. Ich werde im zweiten Qu'est-ce que Gottesdienst ça veut weitermachen. dire quoi? Was sagt uns Vers En 5? fait, l'impudicité, Unzucht c'est ce qui tue. ist das, was tötet. L'impurité, Unreit c'est ce qui tue. ist das, was tötet. Mais si tu crois que c'est que l'impudicité, Attends, on va aller, on continue. Aber wir denken meistens nur an die Unzucht, aber es gibt auch andere Dinge, die unseren Tempel zerstören. Les passions, Leidenschaft. les passions. Leidenschaft. Faites attention que le passion ne devienne pas quelque chose qui va vous ramener dans le péché.
pass auf, dass die Dinge, die ihr sehr, sehr gerne tut, euch nicht in die Sünde führen. Comme nous, on aime trop le foot. Wie zum Beispiel wir Männer, wir mögen es gerne, Oh, Fußball foot, zu foot, gucken. j'oublie même le temps de prière. Und du guckst zu viel Fußball, du vergisst Oh no, sogar ja, zu Champions beten. League. Ach, Champions League läuft gerade, ich kann jetzt nicht Champions beten. League ne va pas me ramener au ciel. Die Champions League bringt dich nicht ins Himmel. Que je rate ou que je vois. Ob ich das Spiel jetzt sehe oder nicht. Et vous parlez avec quelqu'un qui est un grand fan de foot. J'aime Und ich trop bin le wirklich foot. ein großer Mais Fußballfan. je Ich vous liebe dis, quand c'est mon temps Fußball. de prière, Aber ich même sage tous euch, ces Champions League là, coin. wenn es meine Gebetszeit ist, dann mache ich es aus und ich gucke nicht. Parce que Dieu vient toujours en premier. Weil Gott muss immer an erster Stelle sein. Toujours. Faites Immer. attention. Da müssen wir sehr Si le membre de aufpassen. votre corps vous pousse toujours à faire quelque chose qui est plus fort que votre vie de prière, il faut changer de tactique. Wenn der Körper dich immer wieder zu Dingen drängt, die dich davon stoppen zu beten, dann musst du an deiner Taktik arbeiten und diese Et la verändern. Bible dit maintenant, écoutez, les mauvais désirs, Böse Lust, sagt die Bibel. les mauvais désirs, Böse Lust. les mauvais désirs. Böse Lust. Donc comme on est ici, toi tu penses déjà des choses bizarres. Das heißt, wir sind zum Beispiel alle hier, wir sitzen hier, aber du denkst an was ganz anderes, du hast andere regardes Gedanken. quelqu'un. Du schaust eine Tu as des Person an pensées bizarres. und du hast unreine Gedanken. Mes frères et sœurs, Meine lieben tu Geschwister, tues le temple de Dieu qui est en toi. du tötest damit den Tempel Gottes in dir. Prochain. Der Et nächste la Punkt. cupidité. Und die Habsucht. Hey, vous savez les gens qui sont cupides, hein? Wisst ihr, die Menschen, die habsüchtig sind, C'est qu'ils aiment tout. die alles wollen. Vous les connaissez? Kennt ihr diese Art von Menschen? Bon, je saute parce que eux aussi sont bizarres. Die sind auch sehr, sehr gefährlich. Cette personne-là, il tue le temple du Saint-Esprit. Weil damit tötest du den Tempel des Heiligen veux tout Geistes. avoir. Du willst alles haben. Tout pour toi, pour Alles toi. willst du nur für dich Regarde alleine bien ton haben. caractère. Schau dir deinen Charakter Un an. enfant de Dieu, c'est pas un égoïste. Ein Kind Gottes ist kein Egoist, Qui veut avoir tout pour lui, pour elle. der alles nur für sich haben Donc möchte. si par exemple un frère parle, oh non, pourquoi ce frère parle, il doit parler avec moi. Oh, mais Wenn zum laisse. Beispiel dein Bruder mit jemand anderem spricht, sagst du, wieso spricht er nur mit ihm und nicht mit mir? Vous savez, cette personne-là ne peut pas changer ta vie. C'est Jésus qui change ta vie. Wisst ihr, diese Person kann dein Leben nicht verändern. Menschen können es nicht, nur L'argent Jesus est allein bien. kann es tun. Das Geld ist gut, L'argent est bien, Ja, mais das Geld l'argent ne ist peut gut. pas être ton maître. aber das Geld kann nicht dein Herr sein. Ça va te tuer. Das wird dich töten. Est-ce que vous comprenez? Versteht ihr das? L'argent doit te servir et non toi, l'argent se sert de toi. Das Geld muss dein Diener sein. Ok, on continue. Il a dit maintenant tout ça qui est une idolâtrie. Er sagt Götzendienst. C'est une idolâtrie. Das ist Götzendienst. Mais maintenant, il dit, renoncer à toutes ces choses, à la colère et l'animosité, ça veut dire la colère aussi est une mauvaise chose. Vers 6. Diese Dinge willen kommt der Zorn Gottes. Und Zorn ist auch etwas sehr Schlechtes. Pardon, frères et sœurs. Meine lieben Quand tu es un Geschwister, colérique, hein, wenn du cholerisch bist, danke, arrête. dann hör auf damit. Arrête. Hör auf damit, wenn du ein C'est Choleriker bist. dangereux. Das ist eine sehr, sehr große Gefahr. Toi seulement si on te dérange un peu. Wenn du kurz nur gestört wirst, wenn man dich kurz nervt, bist du direkt sauer und Oh. wütend. Quel problème? Was ist denn dein Problem? Demande à Dieu. Frage Gott, Est-ce que c'est le temple Gott, ich bin doch dein de Tempel. Mike Tyson ou c'est le temple Aber vraiment du Saint-Esprit? Wieso habe ich diesen Charakter von Mike Tyson? Wo ist der Heilige Geist in mir? Le pauvre Mike Tyson, pardonne-moi mon frère. Der arme Mike Tyson, aber das C'est war une nur ein façon de parler, tu Beispiel. étais un des meilleurs boxeurs. Weil er war ein sehr guter Boxer. Vous comprenez? Versteht On ihr sait pas das? c'est quoi qui est en toi, frère. Was ist in deinem Vous Tempel? savez, on est ici entre nous, hein, ihr, wir sincèrement. sind hier unter Même ceux qui nous uns. sont en internet, nous tous, on est entre nous. Wir sind hier unter uns. Parfois, quand tu regardes quelqu'un, Manchmal, wenn du eine gewisse Person tu sais, anschaust, tu vas voir sa vraie personne. kannst du niemals die wahre Person sehen. Si tu n'as pas de Saint-Esprit, Wenn du den Heiligen Geist nicht c'est pour cela que hast, tu dois être le temple pour savoir ce qui est dans l'autre personne. und deswegen brauchst du den Heiligen Geist, um zu erkennen, was ist in meinem Il va te Nächsten donner le los. don de discernement. Er wird dir nochmal die Gabe der Pour Geistunterscheidung discerner avec geben, qui j'ai affaire. damit du unterscheiden kannst, ist diese Person gut oder Aujourd'hui, nicht. si seulement quelqu'un dit au nom de Jésus, je suis serviteur de Dieu, tout le monde saute sur lui. On dirait, et pourtant c'était un brigand, un voleur. Heute, wenn jemand nur sagt, ich bin ein Gottesdiener, will jeder zu ihm gehen. Aber er kann auch ein Wolf Un homme sein. qui parle d'oracle de Dieu, mais c'est un sataniste. Il y en a Ein Mensch, der beaucoup. über die Geheimnisse Gottes spricht, aber wahrhaft ein Satanist. Es gibt viele davon C'est heute. pour cela que Jésus nous a laissé ce corps, que nous soyons, que ce corps devient un temple du Saint-Esprit, en fait de comprendre qui est bien et qui est mauvais. Deswegen hat Jesus Christus uns den Tempel gegeben und den Heiligen Geist dazu, damit wir erkennen können, was ist gut und was ist Le schlecht. temple du Saint-Esprit, c'est l'arbre de la vie qui était au jardin d'Éden. Vous Der comprenez Tempel ça? des Heiligen Geistes ist wirklich dieser Baum, der im Garten Eden war. la Der vie. Baum des Lebens. C'est important de savoir Es ça. ist sehr wichtig, das zu C'est là, wissen. Dieu ne voulait pas qu'Adam et Ève mangent de cela parce que sinon, ça allait avoir un mélange avec tout. Deswegen wollte Gott nicht, dass sie nochmal von dem Alle anderen mélanger. Baum essen, weil er wusste, diese Mischung
von den 2 Bäumen wäre nicht gut gewesen. On dit mensonge, non, Man la colère, spricht von der Wut, l'animosité von der Habsucht et la méchanceté. und von der Bosheit. Et méchanceté, c'est mauvais. Hein. Es ist nicht gut, ein böser Mensch zu sein. Vous savez, il y a des hommes méchants. Hein. Es gibt Menschen, die sind wirklich sehr Il te böse. fait un profil, il écrit ton nom et tout, il monte des affaires à ton nom. Hey, Die zum Beispiel Lügen über dich verbreiten und sogar Accounts öffnen, um das il y a zu même des tun. chrétiens Es gibt sogar qui Christen, font ça. die das tun. Je suis choqué. Hein. Ich bin sehr schockiert darüber. Moi, un pasteur, il met un pasteur là, menteur, et un adola. Mais vraiment, toi, tu as fait quoi juste après? On ne te connaît même pas. Personne t'a vu. Tu n'as même pas encore prêché une fois dans ta vie. Mais tu oses à mettre les serviteurs de Dieu qui prêchent, ça fait des années, du Seigneur, tu les exposes comme ça, on dirait que c'était des satanistes. Et toi, tu es qui? Menschen, die da sind und einfach nochmal Gottesdiener bloßstellen, die einen Fehler gemacht haben. Aber weißt du, wie hart es ist zu predigen? Du hast doch nicht gepredigt, deswegen pass auf, was du über andere Leute Un erzählst. chrétien, Ein Christ, il sait comment couvrir son frère. ou er sa weiß, sœur. wie er seinen Nächsten zu bedecken hat, Le zu redresser schützen en hat calme et en cachette. und ihn einfach nochmal im Verborgenen wieder pflegt Et und ne Dieu ne hilft. pêche plus. Arrête ça. Sag ihm, sündige nicht mehr, hör auf Mais damit. aujourd'hui, nous on a des chrétiens. Aber die Facebook, Christen von chrétiens heute, Instagram. die Christen von Il y a un Instagram, problème, Facebook, boum, paf. ein Problem ist da, wir posten es direkt, wir Il ne verbreiten met même pas- es il mit. met même pas de lien aux amis où lui il fait du monde. Tu vois le Google là. Du schickst es Le- nicht le nur an truc Freunde, qu'on a aber que wirklich tout an le die monde ganze voit. Welt, weil du willst, dass die ganze Welt das sieht, was passiert C'est ist. choquant. Das ist sehr Où est schockierend. l'amour, s'il vous plaît? Wo ist die Liebe Où heute? est l'amour là-dedans? Wo ist die Liebe in dem Où est l'amour allem? là-dedans? Wo ist die Liebe? Alors on dit ici que, on va finir par là, renoncer à toutes ces choses, à la colère, l'animosité, à la méchanceté et à la calomnie. Und diese ganzen Dinge, die Non, je eben lasse genannt sauter, worden parce que là, sind, je vais prendre sollen trop wir du nicht tun. Je saute ça Bosheit parce que je und prends gierig trop sein du temps. etc. Aux paroles déshonnêtes Oder auch unehrliche Worte, qui pourraient sortir de votre bouche. die aus deinem Mund herauskommen Ne können. mettez pas les uns aux autres, vous étant dépouillés du vieil homme et de ses œuvres. Lügt doch nicht, wo ihr doch von dem alten Menschen getrennt worden seid. Ey, Tut ja, doch nicht mehr die maintenant- Taten, die er getan hatte. Et ayant revêtu l'homme nouveau, Ihr seid jetzt eine neue Kreatur, genau, l'homme nouveau qui se renouvelle dans la connaissance, der erneuert wurde mit einem neuen Gewissen. selon l'image de celui qui l'a créé. Gemäß dem, der ihn geschaffen hat. Tu vois maintenant la connaissance, on arrête là. Wisst ihr, die Erkenntnis. La connaissance. Die Erkenntnis. Frères et sœurs, Meine lieben quand tu as la Geschwister, connaissance de celui qui t'a donné la vie, wenn du die Erkenntnis darüber hast, wer dir das Leben gegeben hat, les choses changent. verändern sich die Dinge für Ton dich. temple est là, Dein Tempel ist pas da, pour faire ce que tu veux. nicht um das zu tun, was du tun J'aime bien la möchtest. partie de 1 Corinthiens 6. Ich mag es sehr, was in 1. Korinther Là, 6 Paul geschrieben dit, ist. Paulus sagt uns Votre dort, corps ne vous appartient maintenant plus. unser Körper gehört uns in Christus Donc ça veut nicht mehr. dire que votre corps qui est le temple, Dass euer Körper, der Tempel ne vous ist, appartient plus. gehört euch nicht mehr. Ça appartient au Seigneur. Es gehört dem Herrn. Tout ce que vous allez faire Alles, was ihr tun doit werdet, glorifier Dieu. muss den Herrn Oh, verherrlichen. je vous dis la vérité. Ich sage euch die Si Wahrheit. tu veux être le temple du Saint-Esprit, Wenn du den Tempel des Heiligen Geistes arrête de sein cacher willst, ces péchés que tu as, ça fait des années, des mois, des semaines dans ton cœur. dann versuche Arrête. nicht mehr immer und immer wieder dieselbe Sünde zu tun, die dich Aujourd'hui, immer tu vas wieder faire befleckt sortir und ça. unrein macht. Heute musst du dich von dieser Sünde Tu vas faire trennen. sortir ça. Du musst dich heute von Tu vas dieser Sünde détruire trennen. ça. Du wirst die Sünde Et tu vas zerstören. dire à Dieu, Und du wirst den Herrn nochmal fais de sagen, moi cette nouvelle personne Herr, mach aus mir eine neue Person, pour que tout change. damit sich alles in mir Pour que verändert. tout change. Damit sich alles in mir Frères et verändert. sœurs, Meine les lieben choses que je prêche Geschwister, ici Dinge, die ich gerade vont vous gepredigt condamner au habe, dernier jour. werden euch am letzten Tag verurteilen. Va me condamner Und aussi au auch dernier mich jour. verurteilen. Ça va nous condamner. Wir alle werden demgemäß Parce verurteilt que Dieu va werden. nous demander, Weil Gott wird uns fragen, qu'est-ce que vous avez fait was habt ihr avec toutes getan les paroles mit den ganzen qui ont été Worten, prêchées. die gepredigt worden Mais sind. je vous dis quelque chose. Aber ich sage euch Si eins, vous restez dans la vérité, wenn ihr in der Wahrheit bleibt, il sera facile de se repentir. wird es ganz einfach sein, Buße zu tun. Parce que la vérité Weil die Wahrheit attire toujours la présence de Dieu. zieht immer die Gegenwart Gottes an. Toujours. Immer. Le Saint-Esprit Der Heilige est Geist, faible à la vérité. er ist sehr schwach gegenüber der Parce que Wahrheit. lui-même, il est saint. Weil er selber ist die Tout en lui Wahrheit. est vrai. Und alles ist in Et ihm quand tu vois wahr. un corps qui veut se repentir, Und wenn er ein Herz sieht, das sich bekehren Il möchte, est Buße tun rapide. möchte, ist er sehr schnell. même quand le sang dit, attends, moi je nettoie, toi tu arrives. Auch wenn das Mais Blut il est sagt, ich vite. muss zuerst, aber der Heilige Geist ist auch da. Und er will Parce dir qu'il veut helfen, directement agir. weil er will sofort in deinem Leben wirken. Et il va le faire. Und er wird es auch tun. Et il va le faire. Er wird es Au tun. nom de Jésus-Christ. Im Namen Jesus Que Christus. Dieu vous garde Dass der Herr euch et que vous bewahrt soyez le temple du und seid Saint-Esprit. wahrhaftig der Tempel des Heiligen Geistes.
Nous allons prier. Merci. werden Que jetzt Dieu gemeinsam beten, bénisse sa parole et vous dass der bénisse Herr aussi. nochmal sein Wort und euch auch segnet. Amen. Amen. Gloire à toi, Jésus. Gelobt seist du, Jesus. Gloire à toi, Seigneur. Gelobt seist du, Herr. On va prier. Wir werden beten. Seigneur, merci. Herr, danke. Merci pour ta grâce. Danke für deine Gnade. Merci pour ton amour. Danke für deine Liebe. Merci pour ta fidélité. Danke für deine Treue. Tu es vraiment vrai. Du bist wahrhaftig. Tu es vraiment vrai. Du bist Nous wahrhaftig. te glorifions, Seigneur, Wir verherrlichen deinen pour Namen. ce que tu as fait aujourd'hui. Für das, was du heute Je getan prie, hast. Seigneur, pour tous ces âmes qui sont là. Ich bete, Herr, für all die Seelen, die hier Pour sind. ceux que tu connais. Für die, die du kennst. Même ceux que tu ne connais pas. Auch die, die du noch Je nicht demande que kennst. ta grâce demeure sur eux. Ich bitte, dass deine Gnade Que auf toute ihnen personne sein qui nous soll. suit de loin ou de près Jede Person, die von nahen oder vom Fern soit zuhört, renouvelée dans ton intelligence. sei erneuert in deiner in deiner Erkenntnis. La Bible dit ceci, Die Bibel sagt, que ne sais-tu pas que tu es le temple du Saint-Esprit? weißt du denn nicht, dass du der Tempel des Heiligen Tu Geistes portes bist le Seigneur en toi. und du trägst den Herrn in Le dir? royaume de Dieu Das Königreich est en Gottes toi. ist in dir. Lorsque toi tu es, Da, wo du le bist, royaume est aussi. ist das Königreich Gottes. Je vous en prie pour 2 minutes seulement. Und ich bitte euch nur für 2 On va Minuten, prier. werden wir Que beten, la grâce descende sur de tout chacun. dass die Gnade auf jeden Einzelnen Et sein soll. répands-toi. Und bekehre dich, Répands-toi. bekehre Ceux dich. qui me suivent live, Auch die, die live zuhören, répentez-vous. bekehrt euch, Répentez-vous. bekehrt euch, Répentez-vous. bekehrt Le euch. Seigneur veut vous changer. Der Herr möchte euch verändern. Bekehrt Vous êtes euch. le temple du Ihr Saint-Esprit. seid der Tempel des Si Heiligen aujourd'hui tu n'es Geistes. pas la personne que tu es, Wenn du heute noch nicht die Person bist, die du sein sollst, c'est parce que dans ce temple-là, il y a une autre personne. dann ist es, weil in diesem Tempel jemand Il y a anderes d'autres ist. choses que Jésus. Andere Dinge als Il y a Jesus. d'autres choses que le Saint-Esprit. Andere Dinge als der Heilige Il y a Geist. d'autres choses que le Père. Andere Dinge als der Et Vater sind in maintenant, dir. Dieu a fait tout Aber Gott hat alles afin de te getan, ramener le Père. um dir den Vater Et nahe zu le bringen. Père est en toi. Und der Vater ist in Et le dir. Père va te Der diriger. Vater wird dich Au noch nom de leiten. Jésus-Christ. Im Namen des Herrn Jesus. nom de Jésus. Im Namen des Herrn Jesus Il y a un verset Christus. que j'avais oublié de donner. Ein Vers hatte ich vergessen zu Tout au geben. début. Das war ganz am C'est 1 Anfang. Corinthiens 9, 27. On va prendre ça. 1. Korinther 9, 27, das werden wir später Paul lesen. dit, mais je traite durement mon corps Paulus sagt, ich bezwinge meinen Körper et je le tiens assujetti. und ich halte ihn unter Kontrolle. Le prochain, de peur d'être moi-même rejeté après avoir prêché aux autres. Aus Angst, dass ich predige und dann selber verworfen werde. Traiter dur veut dire en latin, Deinen Körper zu bezwingen, auf il y a Latein une heißt das, signification de ce verbe qui veut dire taper à l'œil. dieses Verb heißt, sich das Auge zu schlagen. Quand tu te tapes à l'œil, Wenn du dein Auge so c'est aufschlägst, là où maintenant tu vois si tu vois ou tu ne vois pas. da siehst du, ob du wirklich siehst oder nicht. C'est contrôler tout en soi. Dich zu kontrollieren innerlich. Et le livre de Marc dit ceci, Und das Buch von Markus sagt, que l'œil est la lumière du corps. dass das Auge das Licht des Körpers ist. S'il vous plaît, écoutez bien ça. Hört bitte gut zu. Quand Paul dit, Wenn Paulus sagt, traitez durement vos corps. bezwingt eure Körper oder haltet ihn Il ne unter parle pas de Kontrolle, taper votre corps Dann- comme font d'autres prêtres. dann sagt er nicht, dass ihr euch selber schlagen sollt. Non. Quand on pêche, on tape pas son corps. Pour faire quoi? Wenn du gesündigt hast, warum schlägst du dich? C'est pas ça qui va vaincre ça. Das ist nicht das, was die Sünde nochmal bekämpfen wird. Il faut croire Du musst aber glauben, que Jésus-Christ dass Jesus était Christus mort à la croix pour ce péché-là. am Kreuz gestorben ist für diese Il a Sünde vaincu. und dass er Et sie maintenant, besiegt c'est hat. à moi d'appeler le Saint-Esprit Und jetzt liegt es an mir, den Heiligen Geist zu qui rufen, vient m'aider dass er mir hilft, pour que je sors de cela. damit ich aus der Sünde rauskomme. Alors, il va t'aider à traiter ton corps très dur. Und der Herr wird dir helfen, deinen Körper unter Kontrolle zu Tu haben. traites ton corps très dur. Wenn du deinen Körper bezwingst, C'est comme ça que tu peux sentir le Saint-Esprit. so kannst du den Heiligen Geist spüren. C'est lui qui jeûne Er ist der fastet. et plus en contact à l'esprit qu'à la chair. Und der fastet, ist noch mal näher im Kontakt mit dem Geist als mit dem Körper selber. Élève tes mains. Deswegen erhebe deine Hände. On veut bien prier pour vous. Ich möchte für euch beten. Pour ceux qui nous suivent, Für die, die uns je vais verfolgen. commencer avec les lives et puis je viens chez vous. Ich fange mit dem Live an und danach bete ich für Père, die au nom de Gemeinde. Jésus, Vater, im Namen soyez Jesus, tous bénis qui nous suivent. seid alle gesegnet, die Que uns la grâce verfolgen. du Seigneur soit avec vous. Dass die Gnade Gottes mit Vous euch êtes le sei. temple du Ihr Saint-Esprit. seid der Tempel des Heiligen Personne ne Geistes. peut vous toucher Niemand kann euch berühren, comme il veut.
wie er möchte. Celui qui te touche, Der dich c'est berührt, le Saint-Esprit. ist der Heilige Geist. Après, celui qui peut te toucher, Und danach ist der dich c'est la berühren darf, femme ou le mari que Dieu a prévu pour toi. der Ehepartner, den Gott für dich vorbereitet Même hat. quand il te touche, le Saint-Esprit est content. Und auch wenn diese Person, die nochmal dein Partner ist, dich berührt, ist der Heilige Geist in der C'est parce Freude. que c'est la personne que lui a prévu pour Denn toi. das ist die Person, die er für dich vorgesehen hat. Sois béni lorsque tu es. Sei gesegnet, wo du Que la bist. grâce de Dieu soit sur Die toi. Gnade Gottes sei Je auf suis en dir. train d'enlever tout esprit mauvais Und ich entferne jeden bösen Geist de ton corps aus deinem par Körper. le nom de Durch Jésus. den Namen Jesus Reçois la Christus. guérison. Empfange Sois Heilung. guéri Sei geheilt au nom de im Jésus. Namen Jesus. Je prie pour l'église. Und später für die Père, au nom Gemeinde. de Jésus. Vater, im Namen Jesus. Bénis ton assemblée. Segne deine Que Gemeinde, cette église dass diese soit Gemeinde une armée de puissants. eine kraftvolle Waffe sein soll. Seigneur, qu'ils soient des hommes et des femmes puissants. Dass sie wirklich starke Männer und Frauen sein Que sollen. la puissance de Dieu soit sur eux. Dass die Macht Gottes auf ihnen sei. Que le Saint-Esprit descende sur Der vous. Heilige Geist möge auf sie Je vous bénis au hinabkommen. nom de Jésus. Ich segne euch im Je Namen vous Jesus. bénis au nom de Ich Jésus. segne euch in Jesus Que la Namen. grâce descende sur vous. Die Gnade sei auf euch. Recevez la puissance du Empfangt die Seigneur. Macht Gottes. Que la grâce de Dieu Dass die Gnade enlève Gottes le mal de vous. das Böse nochmal Que rausnehmen le soll aus péché euch. Und die Sünde soit ôté soll weg par le sein. nom de Durch Jésus. den Namen Jesus. Recevez la grâce, de Empfangt die Gnade la Gottes. bonté, Und die Güte, l'amour, die Liebe, la grâce, die Gnade oh, la bienveillance, la und puissance. die Güte, die Barmherzigkeit, die Kraft. Au nom de Jésus. Im Namen Jesus. Que la grâce soit avec vous. Seine Gnade sei mit euch. Soyez restaurés. Und seid erneuert. Au nom de Jésus. Im Namen Jesus. Amen. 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 Hallo liebe Geschwister, ich bin Pastor David Usolo Tutusch aus der Gemeinde JC Hoffnung, Penien in Aachen. Wir hoffen, dass es euch gut gefallen hat, dass das Video gut war und dass ihr das Wort, diese Botschaft gut entgegengenommen habt. Wenn ihr noch mehr davon haben möchtet und sehen möchtet, bitte like unsere Seite und dass ihr uns abonniert. Wir würden uns sehr freuen, dass wir uns wieder beim nächsten Mal sehen. Der Herr segnet euch, segnet euer Leben, bleibt gesund im Namen des Herrn und wir sehen uns beim nächsten Mal. Gottes Segen, wir zählen auf euch und wir wissen, wir werden uns sehen. Gott segne euch, bis dahin. Tschüss.